Inkosi mayibe nani. Ibe nawe kanjalo. Phulaphulani indaba ezimnandi ngoYesu Kristu Nkosi yethu, umpheli nomvukeli wethu. Zibhaliwe kwincwadi kaMarko yeshumi sesahlukwana samashumi mathathu anesihlanu. Mayibonge Inkosi yethu. Isicelo sonyana bakaZebhedi. Uthi kuze uye uYakobi noYohane, onyana bakaZebhedi, esithi, Mfundisi, sithanda ukuba usenzele into sothi siyicele. Wathi ke yena kubo, nithanda ukuba ndinenzele ntoni na? Bathi ke bona kuye, siphe ukuhlala, omnye ngasekunene kwakho, nomnye ngasekhohlo kwakho, ebuqaqawulini bakho. Wathi ke yena kubo, aniyazi into eniyicelayo. Ninakho na ukuyisela indebe endiyiselayo mna? Nibhaptizwe ngobhaptizo endabhaptizwa ngalo mna. Bathi ke bona kuye, sinakho. Wathi ke uYesu kubo, ekunene indebe endiyiselayo mna niyakuyisela, nobhaptizo endibhaptizwe ngalo mna niyakubhaptizwa ngalo. Kodwa kona ukuhlala ngasekunene kwam nangasekhohlo kwam asikwam ukupha ngako, ngaphandle kokupha abo kulungiselelwe bona. Bevile abalishumi baqala ukubacaphukela oYakobi noYohane. Ke kaloku uYesu ebabizile kuye, uthi kubo, niyayazi ukuba abo kuthiwa balawula iintlanga bayazigagamela, nabo bazizikhulu zabo benza ngegunya kuzo. Ze kungathi njalo ke phakathi kwenu nina, esukuba efuna ukuba mkhulu phakathi kwenu, makabe ngumlungiseleli wena, nosukuba efuna ukuba ngokuqala, makabe ngumkhonzi wabo bonke. Kuba unyana womntu engazanga kulungiselelwa, weza kulungiselela, nokuncama ubomi bakhe bube yintlawulela yokukhulula abaninzi. Zamkeleni ke ezi ndaba zimnandi. Samkela ngovuyo.